tia el 24th day er a 15 regular session a House of Delegate a mla mo ngodech el mo order er chelecha el kmal melemalt el 3:30 er a afternoon er a ongeua el ureor el mo er a order. Kulengit er a rebek el chad me bo de telechekl e bo el chad me a kede bo nglunguched er a uchei er a domuchel er a order of business er chelecha el chodechosong. Clerk, a mo roll call. Speaker Anastacio. Oi. Delegate Arurang. Oi. Delegate Basilius. Delegate Gibbons Junior. Oi. Delegate Gulibert. Delegate Isechal. Oi. Floor Leader Kanai. Oi. Delegate Kemsong. Delegate Marino. Atiang. Delegate Ngemaes. Vice Speaker Ngiraiuet. Oi. Delegate Ngiratkakl Kanai. Oi. Delegate Ongidobel. Oi. Delegate Otobed. Oi. Delegate Rechelulk. Delegate Saiske. Oi. Mister Speaker, ng ngar er ngii a quorum. Sei kid ng ngar er ngii a quorum e kid a Speaker, a ngkal delegate er a Melekeok a ngar er ngii a tekingel el mei, ak mla obes, ngar er ngii a tekingel el mei el mla ua di ka. Oh. Dirkak bo, okay. Smecher a teletelel me ng mechetel el diak sebechel. Okay. Me ng ngar er ngii a delegate er a Oreor, a delegate er a Ngatpang, me a Melekeok, me a Imeliik, me a Ngeaur a ngar er ngii a prior commitment er tir. E a tang? Me a Ngatpang. A ngar tiang. Oi. Tirke kid a excuse el dibus e ng ngar er ngii a prior commitment, e a bek el delegates, including er a delegate er a Ngatpang a ngar tiang. Ak mereng a suliu e delegates e kid a blechoel el meet er a 10 o'clock a tutau, e chelechang e ng kede kora arrange a urered el telbiled el omekel a Senate, el uase ng ngar er ngii a ikel bo de pass el mekekerei el ureor, e sola kede mo sign a dai er a chelecha el 15 regular session, e kid a mocha merekui er a medechel a regular session er a October, e kede mo rokir a chelecha el ongeteruich el Olbiil er a Kelulau. Me ak mereng a sulir a rebek el chad el mei, e sola e Floor Leader, ka mnguu a ulaol e bo mo tika aika urered er a chelecha el chodechosong. Oi, Speaker, ungil tia el sils el mer kau me a Vice Speaker, otobedii, delegate er a Ngiwal, a Rurang, me tirka el teru el madam delegate er kid, Speaker. A rebek el chad el rokui, Speaker, kede mo er sel domes er a calendar er kid, me kede mo er sel item 4. A bo kuk ngar er ngii a ikel teblo el journals under sel adoption. E a ngak a mera el se er a chad a mla chemuiu a ikel journals, bo kuk mei er a blanket motion to adopt a ikel teblo el journals. Se kid a blanket motion el adopt a ikel teblo el journal el ngar er a medad er chelecha el chodechosong, e mla seconded. Tirke el kongei me bo el uaisei el dechoi, omtok. Aika el mngai Floor Leader. Ng sola Speaker, e di bo el reflect er a record el se ikel journals a 3rd day journal er a 13th regular, me a 11th day journal er a 14th regular. Kede mo er a calendar er kid, mo er sel item 8. Communication el mei er kid el mo er sel bitang er tir el Senate. Me ng ngar er ngii a 412 el communication er a Senate el mei er kid el kirel a Senate Joint Resolution number 10-188. Se di sel confirmation er a appointee er a President el Mister Felix Okabe el mo serve er a board er a pension plan, sel CSPP, el lmuut el eua el rak. E ng ngar er ngii a 413 resolution, Senate Resolution 10-189, dirrek el confirmation er a appointment er a President el kirel a Missus Elicita Morei. Dirrek el mo chedal a pension plan el dirrek el eua el rak. 414 a dirrek el Senate Resolution 10-194, el dirrek el appointment er a from President er a Republic el kirel a Mrs. Caroline S. Kebong el mo chedal a Palau Scholarship Board el dirrek el eua el rak. Sel ulebongel el communication er a Senate el mei er kid el 415 a number er ngii, Speaker, a di ouchais er kid el uase sel aike el mle amendment er kid el mo er sel Senate Bill number 10-173, SD2, a le bla el adopt a Senate el mlo obengkel sel Senate Bill. Sel bill, Speaker, a dodengei el uase ng sel melekoi el kirel a sel kirel a PPLA. Sel uldasu er a PPLA el uase te mo return aike el state public land. E melekoi e dirrek el mo nguu sel klisichir er a lease me a lmuut el ta er a. Aike kid, Speaker, e kid a ngar er ngii a klou el ureor el dongiil er ngii el ngar er a Senate, te mla er kid er a elii e mo er a Senate, e kede mengiil a action er tir el kirel sei kid el ureor, me ng sel resolution el mo er sel bitang a dongiil er ngii el uase te kmo er ngii me ng. At this time, Speaker, a di ungil e bo kede dongiil a recess, el oilii sei kid el resolution el longetmokl er ngii a Senate el mei er kid. Ngar er ngii a second? Sei kid a motion, mla seconded, e de recess e dongiil aike el action er a Senate. Tia el blai a recess. A domes er a taem e ng kmal 4 el klok me a tedobech e floor leader. Ka mo ua ulaol e solang a ngar er ngii el response er a Senate el mei mo oltuu er a calendar e bo dotech a action e ng domes a taem e ng mo fodoi, ng mo kired el olengull e. Me se, Speaker, me kede mo er sel item 8. E bo kmei a motion me de osiseb aike el teblo el communication er a Senate el mei, aike el dulengiil. Sei kid a motion el mo sebeched el insert aike el teblo el amendment er aike el communication er a Senate el mei. Se, Speaker. Tirke el kongei me bo el uaisei el di oi. Omtok. Ng mo uaisei, Speaker, floor leader, bo m-insert. Uaisei me ng ngar er ngii sel 470, 416 a mo beches el dolsiseb er ngii, sel attached to House Joint Resolution number 10-67. Dirrek el sel 417 a sel information el mei er kid el uaseng te mle adopt er sel resolution er a Mister Lin Chin Po. Kid a melemolem er a calendar er kid, Speaker, me kede mo er a, ng diak a ngar er a eungel a, me kede di melemalt er sel item 13 er a sel B, adoption. Me move el dirrek el place er sel House Joint Resolution number 10-67-15 SD1. Kede mo consider sel SD1 er a sel resolution. Sei kid a motion el place sei kid el subject resolution er a adoption, tirke el kongei me bo el uaisei el di oi. Omtok. Ng mla mo uaisei, so place e floor leader. Ng uaisei, bo kmei a motion me de adopt aike el Senate amendment el mo er sei kid el Joint Resolution 10-67-15. Sei kid a motion el dirrek el adopt aike el SD1 er tia el resolution. E mla seconded. E me ng kede ngar er a discussion, ka bong e Delegate er a Ngatpang. Ungil di ta sils e Speaker, tia kid el mla bedul 5 el klok me ak di mo kekedeb a concern er ngak e Speaker. Sel kumes er tiang e ng kmal ungil, ng di, as we all know, e a mle spearhead er tia el ureor a tangakl el chairman Isechal er a beluu er a Beliliou. E sel kumes er tia el ngar er a line 25, e aike el ngar er ngii a ngklel a tangakl Isechal e Speaker a di melengubet. Me ng se ng di ungil a dang, kam kora mo klolak e Speaker. Sulang. Ak kora ungil e ta tia el concern er kau e Delegate Ngatpang, e a ua ika kid el resolution el tolak a kora kasarir er ngii me a ngerang. E kede mo er a kede rengud e mechei aike el kasarir me ng ngar er a chelsel. Ng di becherei ng tekoi er a udoud e merael a rechad er a Belau el mondai er a kirel aika el teblo el bank. Me debsa techellel a ikel introduce er tiang, me telkib el kora smodii a uldesuel el kirel sei, me rekoi de uasei. Mister Speaker, simply say no foul, no harm. So let's go ahead and adopt the SD1 er a Senate. Okay. Ng mla mo clear a ikel lolekoi, kmal bleketakl, Speaker. Chairman a uaisei, means Delegate Otobed. Uaisei. Okay. Sulang. Further discussion? A lsekum ng diak e tirke el kongei me de adopt tia el resolution el obengkel a ST1. Di oi? Oi. Omtok. Tia el resolution a mla mengai, dolengit a ikel teblo el bank, bank a Guam, me a Bank Pacific. Bo el kellii a uldesuel a rechad er a Olbiil er a Kelulau, me a betok el chad er a Belau, e bo lungil mesuub er tia el action er tir, unilateral action. Tir el kimel stop a otobedel a udoud a ikel account er tir. El uasei a beluu er a Belau a di ua beluu er a Merikel. Ng ngar er ngii a llemeltir a rechad el account er tir, a lsekum ng kmal kiriu el stop, e bo er a kort e nguu a order e mstop. E kid a government of law, e kid a oltirakl er a llach, e stop a account er a rechad, me a lechub e de osiim el diak el sebechir el mo tobed a ikel udoud. Clerk, bo el sebechel el mereched el douchais a Senate el uasei ng mla mengai a ikang, e tia el resolution el lorechedii el tobed el lorael el mo er a ikel olsechelel a bank er a Guam me a bank er a Pacific. A ulaol a mnguu, a ulaol e Delegate Beliliou. Mister Speaker, mesulang, se er a bo de close er a denguu tia el elii, ak address a statement er kau el kmal mle loud and clear. El uasei tia el resolution a chelecha el adopt er ngii a Senate, me a bo el kloklel a Olbiil er a Kelulau e mo durokl el mo er a President, ng di tiang, me tirke el chad el mo melai aika el copy. This is not the end of the road for this matter. A lsekum ng diak a action el taken by the appropriate bank on these resolutions, and then a next action er tia el blai, with your leadership, me a Senate President, a bo dosiik a legal remedies. Yeah. El mo smecheklii tia el mo sel llemeltel er a llach me a fairness is only right thing to do for Palauans and non-Palauans in allowed to get their money back. Mesulang. Floor Leader. Diak a ngodech el ngar er ngii a ka. A ulaol a open me a miscellaneous. Oi, ka bong e Delegate Madam Kanai Rairai. Me mesulang e Speaker, ng kmal ungil a kebesengei el mer kau me a Vice me a Floor Leader me a rebek el chad. Speaker, ng kora mle kerriled er a elii e ng mlo metemall a dengki. Me ng mlo diak el sebechek el dulii tia kid el miscellaneous er ngak me mo kulturk er kau e bo lsebechek el nguu tia el techall e bo kdulii tia el miscellaneous er ngak el mle kirel elii e ng mlo diak el sebechel. Me ng di soak e Speaker, ng ngar er ngii sel mle agenda er kid er elii, er a se er a tia el sel session er elii. E miltemall a dengki me ng mlo diak el sebechel me ng ua ikel kulekoi el uasei me kulturk er kau e kluut el kora mo kora di publicly e kuouchais er tia el ngii a babilngel a tengakl el Speaker er kemam er a ongeai el Olbiil er a Ngerkumelbai. El kmal, le ng a uchul e Speaker me ak mesaod er ngii, sel ku dirrek el constituents er kemam, er a kuk ngak er a beluu er a Irrai. Ta sel omes a session e de bo er aika el dulu el uasei communication er a state, me a lechub e ng communication er a ker me ker, e ng diak bo lemechuiu el kmal mo bleketakl me ng kora kmal olengit er tia el techall e Speaker e bo di kuouchais el uasei ng ngar er ngii sei kid el babilngel a tengakl el Speaker er kemam el mei el kmal el mereng a saul. Tiang a babier el mer kau el date er ngii a July 30, el tiang a mle communication from state, ng state communication. Er a sei kid el mle session er kid er elii, el babilngel a tengakl el Speaker er kemam el mer kau el kmal mereng a sulem. Kmal olecholt er sel dmolech el omereng el saul el mer kau me a re staff me a dirrek el rechad er a Olbiil, tia el ongeteruich el Olbiil er a Kelulau, a tokuni House of Delegate, el mlo sebeched el mesterir a techall me te mle visit er a House me a Chamber er kid. Osisiu el taem e te ng kmal dirrek el kmal mereng a saul el kirel sel ua blal kengei er kau el kilengei er a sei kid el ua el kora mle orientation, e kora teletelel a workshop and training el mla er ngii er sel July 16 el obis er kid me a re staff er a House of Delegate. At your approval, e te mle conduct er sei kid el orientation el mo er tirka el mo er a Speaker, a officers er a Olbiil er a Ngerchumelbai, me a rechedal a Olbiil er a Ngerchumelbai. Me ng tia kid el babier a kora ua el kmal mereng a saul er a sei kid el ua blal kengei er kau el el mo mesterir sei kid el training, me a lechub e ng orientation er a July 16, osisiu el taem e ng kmal mereng a saul a sulem er a sel approval er kau el kilengei er tir er a July 23, me te mle visit er a House of Delegate. Speaker, ng kmal tia el babilngel a kmal el mereng a saul, osisiu el taem e ng kmal ouchais el uasei a ikel siluub er sel training, me a lechub e ng orientation, me a dirrek el ikel observation er tir, me a osengir er se er a lebel me omes er kid er a sei kid el session er kid, e te kmal betok a lsiluub el teletelel aike kid el legislative deliberations er kid el tir a kmal siluub a betok el teletael er a urerel Olbiil. Me ng kmal di dmolech el mereng a saul, e osisiu el taem e ng dirrek e Speaker el kmal mereng a sulir a restaff er kau, er a tia el House of Delegate. El kmal dirrek el kmal te dedicated, e kmal expert, kmal expert e knowledgeable er a ikel ngii a kuk mle sei kid el bo er a training orientation el tir a mle give er ngii. Me ng Speaker, ng mo kmal di sel babilngel a kmal di mereng a saul, me ng kmal dirrek el kora ulengit er ngak el uasei a leko babilngek e mluut el kmal kora osichii me bo lodengei a beluad er a Irrai, a government, tokuni government er kid er a Irrai, me a dirrek el chad er a Irrai el uasei ng kmal mesaul a House of Delegate er a sei kid el ua el kora mle techall el mle extend er ngii el mo er a Olbiil, ongeai el Olbiil er a Ngerchemel Bai. Me ng di mle kid e Speaker e kmal mesaul, kmal di mle soak el kora lmuut el kmal reiterate er sei kid el ngii a babilngir el mlei el kmal mereng a sulem, me a House of Delegate, me a rebek el delegates, a tengakl el delegates er aika el beluu er a Belau, me a dirrek el staff er a House of Delegate el kildmeklii a kmal ungil training me a lechub e ng orientation el mo er tir. Sulang e Speaker er a tia. Sulang e Madam Kanai, ak di ua ikel bla kdung, tia el blai a nglai a chesmerel el train, e hold a workshop er aika el bek el state government, e tokuni a state legislature, olengeseu er tir. Kede medengei el bek el chad el uasei tirke el mengilt er a rechad el ngar er a legislature a mekekerei el chad me a mekekerei el redil, e ousbech a ngeso el te mo er a ureor el ketengil el mo er ngii, te ousbech a ngeso me a advice me a omesuub a teletelel a kuk doruul er a ureor er a Olbiil er a Kelulau, tia el klou el Olbiil er a Kelulau. E sel program a UNDP a millemolem e ko el mlo merek er a few months ago, e a Irrai a ketengel el okiu a ongtim e delegate er a Irrai, e a House a mlo start el meruul er ngii, me a ulaol a House a open el mo er a ngii di delegates me a ikel speakers me a ikel state legislature el okiu a delegates er tir e request el mo er ngii a workshop er tia el House of Delegate, e a staff er tia el blai a medei el sebechel el olengeseu er kid, e olengeseu a state government, e kid a urered el oltirakl er a constitution me a llach er a beluu er a Belau. A ulaol a omnguu e delegate Ngeremlengui, kede ngar er a, kumdasu kede ngar er a miscellaneous, ng di sebechir el di mengedecheduch, even me a lengar er ngii a comment er kemiu el kirel sel resolution el mle ngar er a Ka bong e ongidobel. Speaker, short recess. Short recess. A domes er a taem e floor leader ng medechel a 5 el bung e ng mo 5 el klok. E kmeed el ta el sikang a dengar tia domekall el mo er a Oreor. Me kau el kuk mo er a Ngaraard, ak kmeed el okedei me a eim el bung el kmal di kmeed. A rechad er a Senate a mla mo medengei el uasei kede mo sign a ta er chelecha el 15 regular session, er chelecha el sils a doltirakl er a llach e a klukuk e ng last day. Di kora Friday, betok a chelsang. Oi, kede mo sign a ta er chelechang, me ng te mla mo medengei, a klerk a mo ouchais er a president el uasei kede mo sign a ta er chelechang. Me ng ua ulaol e floor leader e de a calendar. Oi, Speaker, kede ngar sel miscellaneous me a chairman er a Ways and Means. Mle recess me a ikel rokui el kmo a mesul e. O. Ka bo e ongidobel. O, sulang el Speaker, ak di mo mereched. Ak relate er a miscellaneous er ngak e Speaker el mo er a elii el mlo diak a temed. Sel mle miscellaneous communication 262. Babilngel a Attorney General el mo er a obis er a Special Prosecutor. A kumes er ngii e ng diak el complete el babier e Speaker, ak mo kmal oba a copy er kemiu. A first el two page er ngii a diak el complete, le ng diak a sign er a Ernestine er ngii, me ng ngar er ngii somewhere el missing. E a sel last el page er ngii a kuk mle babilngel a Vice President me a Minister of Finance. Me a HM te mle sign. Ng di note me a lsekum ng error e di bo de consider. Speaker, a statement er ngak el kirel sei a kede, oi, kede suggest el uasei ng ungil a lebo er ngii a oversight er tiang. Ng di a kongei el sebechel el mo er ngii a oversight, me kaodengei kid me a Senate, Speaker, ng di soak el remind er kid el uasei osisiu el issue er a obis er a Special Prosecutor a mla happen er a before. El kora ak bekikl er ngii e kired el consider er ngii a uasei, aika ikel kora technique er ngii el uasei kuk attack er ngak me k resign e kurael. Le ng mla happen er a before. Sei kid a ta er a kired el mo omes er ngii le ak di remind er kid a obis er a Special Prosecutor a 4, 6 years a term er ngii. Me ng lak el chuid a uchul me ng dirkak a mo er tia el obis el urrengelii el 6 years. Se kede blechoel melai er a rechad er a ngodech el beluu. Somewhere along the years, e te metik er a locha kuk techellir er a kmo ngike el ungil, or e ng kora family issues er tir me a ngklel, te mo siik a kora ungil el kora ua kede attack er tir e mo uchul e te resign. Me ak di kongei el maybe ng diak el sei kid a uchul. Ng di ng soak a bo de understand el uasei kele uchul e kuk soal a miss or something like that. A ongerung e Speaker, a ngar er ngii a babilngel a delegate er a Beliliou e Speaker el kirel concern, el kirel sel section 12 er a RPPL 10-56, sel ikel a CROSS Act. Ngar er ngii sel section er a, ngar er ngii Speaker el mesaod er a ikel udoud el mo er a non-public schools. A kumdasu e Speaker e ng ungil a di lungil er a direction er kau a assign er a committee el oungerachel er ngii me bo el follow up el uasei sel chairman a kmal di strictly ng mo er a uasei ng mo olengeseu er a tekoi er a tuition. That's all. Me ak di kid a ngar er ngii a mla mo betok el parents a rengalek el ngar er aika kid el non-public school e Speaker e kora mla remenges me te kora dirrek el curious el sorir el mo medengei me ng ungil a ta er a bo de, tiang bo el dechelel a ikel dirrek el bla loia a chairman er a Ways and Means el meruul el kirel a llach er aika kid el tekoi er a kora chelebiruk er a tekoi er tia el budget me aika el tekoi er a bank. A mo last e Speaker, a di nguu tia el techall e a kumes er a babilngel a President el mo er a beches el Chief Justice er a beluu er a Belau, Speaker, me ng di soak el nguu tia el techall e mo congratulate er a Oldiais Ngiraikelau el ngii a mo beches el Chief Justice er a beluu er a Belau. Ikei kid a Speaker, e ke mesulang a techall. Sulang e, ka bong e, mesulang e, ongidobel, ka bong e, Delegate er a Beliliou. Speaker, ak kmal di lmuut el olengit er tia el tekoi, tia kirel sel urerel a committee er kau, a Committee Planning and Development, er a mlo report er sel Special Committee Report number 10-118, el kirel a Petroleum Development Efforts. Me a kulengit er a chelsel a kmal ungil a media. E sei kid el, not sel whole, sei kid el report el sel ngar er ngii a committee er ngii el obengkel. Le bo ltobed er a YouTube el sebechel sel program er tia el blai, el bo el ask er a clerk me nguu el mo print er ngii er a media, namely Island Times, me a Tia Belau, e dirrek el lesang ngike el redil a ngklel Bernadette el meluches a news el mo er sel Guam, Glimpses of Guam or Guam Quarterly Business Newspaper. This is a very important matter. Chairman a kmal rirellii a ungil ureor upon your instruction. Seven member er a committee a mle sign er ngii. Aikid a ikel ureor el kired el dmui. E el product er tia el blai er a ongtir a Olbiil, sei sel mle issue er kid er a elii el bo de agree er ngii el uasei kede mocha merek el ongeteruich e ng kired el somehow kede build er a bridge el mo er a ongeteruich me a ta el Olbiil me a kabelment. Le ng diak el sebechel a ureor el di mo stop e kuk omuchel el beches. Ng kirel ngar er ngii a continuity me a consistency. E a the only way ngar er ngii a continuity, e ngar er ngii a bridge er a urerel a ta er a Olbiil me a ta er a kabelment er a under a constitution el mo er sel beches, Mister Speaker. Sei to me report er a Speaker, a ngak a ulak mlo ker el uasei tiang a ngar er ngii a bill el obengkel, mekerang, le ng one of those things el kmal mlo ungil sumos me a ikel events me a llach el mla mo tekoi, of course, kede olengeseu a ngak el delegate er a Ngcheangel a kuk mlo el, aike el mle telkib el missing er sel report, ng di tiang a klou el ungil document, Speaker. We're not gonna create a new wheel. Kede di improve er tia el wheel el ngar er ngii er chelechang. El locha kazari er ngii er a beches el Olbiil, e a bo el tekoi, it's all a win-win-win situation. Mo sebechel a revenue er a beluu er a Belau in the coming years. Sulang. E a kid a ak di mo assign er a clerk, a sitting clerk er chelecha el taem, me a Landisang el ngii a dengchokl er se er bab, ngar er a LC, te oureor er a obengkel ngike el committee el ulengerachel er tiang, me a chad er a YouTube, e otobedii, e mo dmu er a tirke el chad er a simbung, e dictate e narrate er sel bo ltobed er ngii. E ng dirrek el soak a uchei er a narration e kede mesang. Kau chairman a bek el chad e de mesang e tobedung, e. Me ng kede meruul er ngii e ng diak a session el for a while, me ng clerk, kau me a Landisang e ngike el dengchokl er se er bab, kom rullii, di tia di put it together el obengkel a chairman e merekong e kede otobedii. A dang e, me ng ngar er ngii a udoud el bo de harau er a simbung me a ngerang e kede bo meruul. Sei kid a assignment, e ngak a dirrek el okiu a ikel longtil a ungilobel e chairman a Ways and Means, e kau me a chairman a Education, diak kudengei el uasei ko bai mo hold a hearing e kede mo medengei, me a lechub e kede mo mengedecheduch er tir e nguu a financial report e kede mo medengei el uasei ng mla mo choit el kirel a ngerang. Di either way, one of those, e kom mong e report e me tia el blai er a next session. Ngar er ngii a lmuut el ngar er ngii a kabong e delegate er a Hatohobei. Sulang er a techall e Speaker. Ng di ak kiliuii a news er tia Belau er chelecha el sils. E kmal strikely mesa tia el article el ngar tia el issue er tia Belau e Speaker, ng soak el di amplify. E tia article el lilechesii a none other than Orakidorm. A title er ngii a sei, Trash on the Road. It's an environmental issue, Speaker. Kid a rechad er Belau, myself as well, kede kmal proud el chad er Belau, e ng ngar er ngii a pride er kid. No. E sel kunguiu er tia el article e ng kmal kora kmal mo amplify sel osengek er a almost every day er a sel Belau me a, er a beluu me a daob. It's not much about carelessness er kid a de ta el chad, er aika el komi er kid. Di kmal diak a ungil omesuub er a environmental sector el amplify er tia el environmental issue er kid a rechad er Belau, el mo er a rechad er Belau, el as part of their outreach program er a bek el community er a chelsel Belau. As I know, haven't heard one er a chelsel Eang, e ngak a kiei er Eang. E diak kudengei el uasei tirka el chad er a environment er kid a rechad er Belau. At what point e sebechir el take up tia responsibility el uasei kid a mla nguu a Micronesian Challenge. Kede mla otid er a Micronesia el uasei kid a ta er a kmal klikid el beluu er a komi. E yet, e ngka kid a, tia kid a article el uasei aika komi el di ngar er a Maristela all the way el mei er a Ngerikiil. A rechad a di ngar er a mlai el me ngelakl el mengoit a komi er tir er a tkul a rael el mui er a blil a komi, ulengal, blil a kall er a Pari me a kall er a Chelsang. You know, e se Palauan ng ngar er ngii a pride er ngak me ak sel kunguiu a ua ika kid er a news, e ng kot el mo, kora mo ngodech a osengek e Speaker me a feeling er ngak el kirel. Me ng, it's just a message to our environmental sector er a Belau el uasei, where are you? Kemiu ngera ureriu? Kede di mesaod a environment, environment, yet outreach program a diak. Ak medengei el uasei te melasem el mo educate er a rengeleked. Let me tell you, aika el komi el domes er a tkul a rael, aika omesid er ngii el di blil a biang. I don't think a rengalek a mengoit a blil a biang el er a tkul a rael. Me ng, it's a good message el ngar tia el article, di soak el amplify er ngii me a rechad er a Belau a bo lodengei. Le di start er a Belau el menguiu er a sel words from Orakidorm. Ngak a blechoel el menguiu er ngii, it's intriguing, se kmal ngar er ngii a betok a ksubi er ngii. In addition to tiang, Speaker, a soak el lmuut el highlight er sel comment el dilii er a last session before tia el mlo merek. Ng di a kumdasu ng mo time el bo domes er ngii, Speaker, el uasei ngera el appropriate committee er kau a bai ng mo kirel look into it. Le ng sel llechul a moratorium er a ngasech a mla effective er a April 20, April 17, el all time e ng dirk ngar er ngii a parts er a ukebel a uel el oterul er aika el jewelry store. At what point a llechul a Belau a sebechel el mo, you know, enforced, and who is the responsible agency el enforce a? You know, and I have to say it again, el ng, ak tir, tia el mlo merek el weekend, I went through, like, a grocery, I mean, gift shop, and yet, aikakid el parts a dirk ngar er ngii. Me ng, at what point a llechul a Belau a mo enforced? And if so, e ngera el agency a kirel enforce aika el environmental regulation me a llach er a beluu er a Belau, Speaker? Mesulang er tia. Mesulang e Chairman Sebastian Marino, ng dirrek el committee er kau a task el omes aikakid el tekoi er a environment. E ngak a medengei el uasei kau me a re kmal betok el kohosia a dirrek el base er a environment e remurt, which is very good, kmal ungil er a beluu. Me ak kulengit er kau a dirrek el, a lsekum ke mesaod a ilechang e ng diak di mo ouchais. Kulengit er kau me ke nguu a ta el staff e mesa a siasing er aikakid el molekoi el uasei ng telecherakl el ukebel a uel me a ngerang. E me identify el mei me mo sebeched el olecholt me a rechad a mes e mo medengei el uasei ng mera el ka diak ko mix a plastic me a mera el ukebel a uel. E domes aika ng ngar er ngii a bebil a taem e ng plastic a lengud e ng ukebel a uel a lechub e ng black el plastic. Oi. A kulengit er kau me bo lsebechem e mesa a siasing. Me aike el toluk el molab me dirrek el mesa a siasing e bo dodengei el uasei ng. O. Ngerang e? Ngar er ngii a lmuut el ngar er ngii a miscellaneous er ngii, otobed? Diak e Speaker, ng mo late me ng diak kmo ngetakl er kid e Speaker, le kede mo mechetakl e a rechad a betok a chelsengrir. Ng di a kurrenges er a Marino e ng kuk mo subir a kmo ngerang el ngar er a chelsel a bdeluk e Speaker. Oi, a issue a issue er a environment. E mera el pristine paradise a kirel diak el ungil omorael e momes a komi, blil a bead, ng plastic el choit er a tkul a rael e ng tomellii sel reputation er a beluad. A lechub e ng branding el kid a melasem el, me a lechub e kede mla kudmeklii el kirel Belau. Di Speaker, ak kmal dengchokl el lmuut el kmal mo ungil omdasu. Ua a rrom. El a cheldecheduch el part er a economic downturn, me a ngeso el mla er a WIOA, kede milsterir a rechad, e ng tobed a simbung er a accident, te kmo a se ng diak, ng mlo betok a udoud me ng mlo a rechad a omechar a imelir e mo klou a accident. Me ng tirka el accident a tirkang a mle cheltelaol. E ngak a kmal dengchokl el kmo se me ak blame er tang, ak blame er a udoud, ak blame er a rrom, a dak, ak blame er ngka el chad el millim a rrom. E sel bo kumes a udoud el medechel er a bla tebel, ng locha diak a kngtil, le ng diak el keskelou. Me ngka el rrom el medechel er a tana, ng locha diak a kngtil, le ng diak el keskelou. Unless a chad a locha nguu el metechau, e ke locha sel metemall er ngii. Me ngak a omdasu el uasei ng environment, me a locha maybe ng hospital el ngar er ngii a psychological department er a hospital, me a lechub e ng behavior modification, le ng alta ng sel ksei er kid er a omelim, sel dolim e ng mo soad el barer, ng mo soad el mekerang, sei kid a locha kired el smecheklii. E a lsekum kede mo er a ksel, bo ita el ksel er ngak el mla me menga, Speaker, le dependent er a nicotine, e ng kmal meringel a kungoit er ngii. Me ng aike kid a ikel kumdasu e Marino, kede er a kid el mo dak, me se how do we work with it? Le ng a kuk European sel milechell e mlo kerou el melim a biang er a mekekerei el ng part er a diet er tir a diak el chabarel el bekiis el mo kakoad. Me ng a kumerang el kmo se kuk mo ngera el tekoi me ng mo er ngii se kid a kuk ungil program, e kid a mo meduch el melim me a lechub e kede ousbech er ngii. E a kumerang el kmo se ng sebeched el control me a lechub e kede reduce a ikakid el incident el otherwise e ng deadly me a lechub e ng unforeseeable. Ng diak de expect and then it happens. Speaker, me ng kora di odars a ikakid e, if anything, e sel article er a Marino a Orakidor, e tia el kusaod er ngii a food for thought. Sulang er a techall, Speaker. Sulang e otobed. Oi, oi. Ke mera el ngodech a ksir ka, omolim e mera el diak mongoit a bear. A ulaol a dirk open, Kabong e Florida. Oh, sure, ak mo, Speaker. A kulasech er a Marino e mla er sel outreach program el kora omdasu er ngii e mera el tekoi. Tia el last weekend e, Delegate Marino e, ak ngar er a te mengelakl a betok el mlai el outreach program er a PVA, a kuk er a PVA. Te meruul a komi er a mle start er a lekong SR. E meluul er a tia el hospital. Me a kumdasu e ng ngar er ngii a outreach program er aika kid el kuk se PVA or a ker. Me a kulekoi er ngii a se kilo e Speaker me ngii a chairman er a. Me de take part er tia el clean up. Kid el delegates. Kau el chairman. Ngii kemam e de bo er a eang me doruul a ikel, e de mo er a rechad el meruul tia el tekoi. Le ko ngar tiang e di melekoi, e kumdasu, kid a bo dotobed el mo meruul a chimo el komi er a bkul a rael el omes er kid, e kede show er a ungil example el mo er tia el tekoi er a clean a environment er a beluad. Me lak di olekoi el uasei, te mo, a kumdasu e ng mo konsongs a chimorir. Le se last weekend e te mle er ngii el PA el flatbed. E a kureng sel kot el mla, e sare, e east e te meruul mo. E di kulekoi er ngii el tekoi el uasei. Kid me a staff er tia el blai, ak mo kede mera el mo serious el soad el mo kldmokl er a beluad. E de tobed. Ng di ta el de mo er tia el beluu el meruul a komi. E a rengalek a mo learn el uasei a leaders er kid me te dirrek el, let's walk the talk. E di uaisei ng diak el, kede di mo mer tiang e di mesaod a osisiu, mesaod a osisiu. E, Speaker, ngak a mo ngar er ngii a ongtik el eko er kau. Elii, e ak kmal siaod a ikel betok el kirel a housing. E ngak a olengit er kau el uasei, kede medengei el uasei, a ikel 99 el blai a ouchar a ikakid el ngar er a 8 million. A ikel 99 a include a ikel bla el approve el subdivision housing el mo er a Irrai. E a mo medechel a di ikakid el 7 million. E ak mo ta approve a Housing Commission, a lsekum te approve a ikel proposal er a Melekeok me a Imeliik, e te ko lease el remaining balance er a 15 million. Me a kulekoi er ngii el olengit a uasei, kede sebechem el kora mekura a cheldecheduch el obengkel a colleague er kau er a Senate President. E dongedecheduch el mo er tir el sebechel sei kid el effort er tir el lolekoi er ngii a Minister Baklai el continue el osiik a udoud, funding, el mo er tia kid el housing program, e a ikel medechel el balance e de nguu el take care a ikel beluu el dirkak el bo er ngii a ikel housing. Le ng 7 million, a kumdasu e de bo er se dimlak kot el uldesued, el 10, 15 housing er a ikal beluu, e sel 7 million a sebechel el take care a ikei. E kid el beluu el ua Ngaraard el di chimong, di chimong a bla el approve er ngii, e kmal betok a rechad el ousbech a delengchokl a mo sebechir el ngar sei kid. Me sei kid e Speaker, ke mesulang. Kemam mesulang e floor leader, ak di kongei er a ongtim, ak mo omes a Senate President er a kmal di merek el taem. E ak di ouchais er kau el uasei ak mengedecheduch er a several senators, e te mla kongei e aiamar el uasei a ikel mulekoi a rechad er a House a mera el tekoi. Kiloked e mengiil a udoud el mo er a bek el beluu, e te bek el state a decide er a ousbech a chetemir, e decide er a policy er tir el kirel a, ng kora telkib el kora telkib el bother er ngak a reministers a ngar er a Palau Housing Commission, el decide el kirel Belau, e a governors me a state legislature me a delegates el ultobed er ngii. Kid a mle pass er a llach el mo menguit er sel udoud. Dimlak de pass er a llach el uase kom omi tirke el mo dak a blirir a mo sebechel el meruul a rorir, e tirke el kuk di chad el apply el di ngii a di ngii el harau a dengki er ngii me a rolel. Sei dimlak el uaisei. Dirkak el meruul a regulation el me ngii sei kid el teletelel a usbechel sel udoud. Me ng ke mesulang e floor leader, e sel kot el mereched el taem. E aki di a meeting er a senators me a delegates, e a one el bo dosaod er ngii a uasei, sebeched el pass er a llach e stop er tir el meruul er ngii, e rullii a policy el by regulation e sebeched el milsa llach. E te rullii a regulation, me a lechub e te nguu sel balance e nguu el me ngii a ikal beluu. Sei kid a teletelel a, e mla mo taem el denguu a klisiich, nguu msa state, governors me a chad er a Olbiil el ngar er a ikel beluu. Oi. A ikel bla kdung a bo ltobedobed a beluu me a leaders e mo mekngit a beluu. E kid a di omes, aika di facts me kede di smodii. Ng ngar er ngii a asphalt el rael el ngar er a Ngerchelong, ng ngar er ngii a one el ngar er a Ngiwal, ng ngar er ngii a ngar er a Melekeok, ng ngar er ngii a ngar er a Ngeremlengui. Aike el mle anticipation er a implementation er a compact, e te mlo meruul in advance er a llach. Me sei a mo merek e ng diak kudengelii a delegate er a Beliliou. Ng di ngak a ulutechei er a desbedall el ngar er a Senate e di receive a babilngel a chad er a Siabal el mengeriil a ikel udoud. Dimlak a ta el dak a harau e te mlo write off. Le te uloeak a uchei er a llach. Tirka kid el chad er a housing el meruul a otebedel a udoud el mo meruul a blai, meruul a park, a parking me a park area me a basketball court me a ikelesia. Se mla ngelakl er a mandate el doltibedii el kirel sel udoud. A kumdasu e te minister sel chad er a commission a mla melekoi er tir el uasei molekoi e ng ngar er ngii a bebil a udoud el mera el mei. A lsekum ng mera el ngar er ngii e kid el delegates a kirel medengei. Ng ousbech a llach el omii a ikel udoud. Ng diak lousbech er a uldesuel a kumtang el mo. Oi. Me di kid e di merek el taem, a kulengit er kemiu me kemiu el diak a opponent er kemiu, te bo er a meeting, te ngar er ngii a opponent, te bo mo explain el uasei ngera uchul e ng diak omei me bo dodengei e doloteu er a meeting er kid me a. Ka bo delegate er a Beliliou. Speaker, se mla ua se min se mo sa support a statement er kau me a ta el klou el kirel. E se delegate er a Beliliou, e doruul tia el housing, ak mle medengei el uasei kemam a Beliliou, me a Ngcheangel, me a Tochobei, me a Sonsorol, me a Ngeaur, kemam el KPADS a mo mechoit er a omerael el ng diak el sebechel ngar er ngii a subdivision er kemam. Kuk di nguu er a beluak er a Beliliou a chutem a diak el kloklel a kabelment. Kloklel a ta el chad. Ng how can you go to, e di delongelam a ki kaubetok er a betok el tekoi. Tia soldau el ngar er a Beliliou el problem, ngar er ngii a land owners, so-called land owners el outoketok. Ngar er a TV, ngar er a news. Ak chad er a Ngeaur el dirrek e mle bechil er a Ngeaur, el medengelii a Ngeaur, el betok a dak er a Ngeaur, me ak Ngeaur a diak a public land er ngii, how can you build, have a subdivision? Engdi a kululduub er a majority tia el blai el uasei, el chad el bla bo de prove el uasei ng ngar er ngii a issue. E ak bai suggest el uasei sel debo er a meeting, mo meet er a senators, e ng ngar er ngii a position er kid el mla draft er a bill, e bo de introduce er ngii el mo obengkel tia kid el tekoi er a supplement, a continuing resolution. Kirel a continuation er a budget er a 21, e de change er tia el mo er ngii a allow a ikel molekoi. Kuk mstop a ikel, e msebechii a kelel ngesuul, e a ikel beluu el ngar er a subdivision er ngii, te ngar er a bebil a udoud el mesterir tia el housing loan development, el olemolem a ureor e kid a dongiil a beches el okiu a USDA grant el E kuk lorael a individual state el diak a subdivision er ngii, e ng ngar er ngii a eligible a chad el sebechir el borrow on their own lot. Le ng diak el sebechem el kuk di mo one side, e mechei er a bita el side, le ng unbalanced. E diak a stop er kid el ua ikel molekoi. We can talk with the senators. And sel deba senators el oba proposed bill, e di discuss er ngii, ng ungil er a dongedecheduch er tir, e dolai a uldesuir el mo meruul er a bill. Me ak bai olengit el uasei a lsebechel e bai sebechel a Florida el kora speed up er ngii me a Delegate Otobed. Identify aike el beluu el ngar er ngii a subdivision me de cherei, e kid kuk de ngar er a bebil er aika el udoud el okiu a llach, kid a diak el sebechel, tia el housing program a diak el llach el diak el sebechel el change er ngii. Tia el mla change a betok el llach er a rirellii a PPUC me a water el kakngodech e odak. You know? Tia marine sanctuary el mle full blast el ungil, e kid sel me kuk mla change er ngii me kede nguu a PICRC el osisebii el mo ngerachel a ngerang, e kuk mla open er ngii el mo er a transshipment. Aika sebeched el, ng di sel derellii a bill e dongedecheduch er a colleagues er kid er a Senate, e dochetii a purpose er kid me a legislative findings er kid, e ng mereched el kaiket se sebeched el rullii er a bo obengkel tia el tekoi er a budget. Then I'm willing to be a part of the discussion er tiang. Kid tia el medengei el uasei ng kired el pay er a NDBP telang. Ng mei babilngir. Me te otobedii a half er sei kid el mo er a NDBP me a Palau Housing el okiu sel bill er a otobed e ng ngar er a bebil aika el udoud me sei aika el bebil a beluu el diak a subdivision er ngii el betok a rechad er ngii. Me a rechad er a keipats a sebechemam el kora mengerem el telkib. Kiroid e mle olidiuul me a ngerang. Ng di ak understand er a situation el raise er ngii a tengakl el delegate er a Ngaraard el ng klou el beluu, Ngerchelong me ng klou el beluu, Irrai me ng klou el beluu, Ngeremlengui me ng klou el beluu. Me ng kired el kaingeseu el sumesterir. Tia el udoud a, tia diak el udoud el tang, tia loan er a beluu er a Belau el rokir. Diak el kirel ngar er ngii a cheterochel me a ngar sel ta er a tekoi. Cheterochel me a diak el cheterochel, ngelekel kudel me a ngelekel klsel. Kirel evenly distributed. E ua ikel mo ak telkib el bekikl el temel a sengkio a rechad er a Palau Housing Development sel ngar er ngii a locha mo diak el ngar er a obis, ng kuk mo merek a klsir, e ngar er ngii a mo remurt me a diak, el commit er a Belau er a direction el leadership er a national me a state. A kirel ta bedesil el meruul er ngii el tekoi. Sulang a Speaker. Ak di lmuut el locha el aikel bla kdung e oltirakl er kau e Delegate Beliliou. Se er a longedecheduch a Minister er a Baklai, e ng kmal mlo bleketakl el uasei a subdivision a lotobed a ikel blai, e a state a decide el uasei te ta melai er a ikel blai, e tir a kongei. Me ng kmal di ua ia kmo kede mo tobed el mo er a state, e tir a decide. Ng kmal diak a ultutelel a Palau Housing. Diak a ultutelel el ngar er sei. E a chad er a Senate a dilu el uasei te mo tirka ikid. Se constitute a domekedong er ngii el uasei nationalization. Te nationalize a sebechel a state el meruul. Me kid a omtechei a state e otobed. Kired el kmo er a tirka el confirm er a Senate, a minister er a Senate, el uasei te kmal obereda a Senate, a ministers, me mngai msa state. Oi. E te ouchutem, e ouolbiil, e ougovernor, e ourubak. Oi. Me te mngai mesterir, me loreet er ngii. Me a lemekngit a blirir, me a lekekersakl, e ng di mblurir. O e lak dedengchokl er a national government e decide a teletelel a blir a ta me a ta el chad el kuk kiei er a state er ngii. O. Me ng di uaisei ngak a medengei el uasei ng aika el commission te dirrek el, a Palau Housing, te mla mo decide el uasei ng kired el loia medal a tuangel er a uchul a orrengodel me a uchul er sel orrengodel. Ng mla mo diak kudengei el kmo aika ng dirrek el part er a urerir. Aika ng diak el sebechir a rechad er a state el tir a decide. A rubak er a ikel beluu me a remereng e tekoi er a omeruul el blai, ng diak el sebechir el decide, e ng kmal di ngar er a minister e te decide aikang. Aika kid a kired el mo omes me ng diak kid a landisel dengchokl er tiang, me ak olengit er kau e chairman er a CIP, me a otobed, me a floor leader. A lak el klukuk e a Monday e de meet. A kuk er a lemit er a Senate e de come out with the legislation el mo address er tiang. E tia kmal beot e kede di oltobed a Palau Housing Commission e oltuu er a governors e ng mei ikel udoud el mei, mei mo er aika el state. Ng uaisei, e ngii a mo dechal a state el sebechel el mo dedu er a USDA e combine a ikel udoud e orrurt a belurir. Kede simplify er ngii. A senators a mle medakt a state el bo loungerachel el temall a udoud. E te mla bes er se aika el udoud a lengiil el udoud. Aika diak el grant, diak el haikiu. Ng loan el chad a melai er ngii el mo harau er ngii. Te mla obes er sei. Me kede mengkar a grant e dirrek el di mo mengkar a loan el chad a melai er ngii e mo merek. E harau er ngii. Me kede dirrek el dmu el mo mengkar er ngii. Kede merek a chad el ouloan me ngii a kuk mengkar a teletelel a. Di kekir e kabong e Delegate Katang, e ngii a mla mo ngerel mo ngedecheduch e a kumes a taem ko 2 el meklok e. Mo sebechel Speaker, tia di bo mo second time el kuk ngedecheduch. Ak di soak el clarify er a ta er a issue, ng di first of all, ng di soak el acknowledge er a comment er a floor leader. Yes, let's walk the walk. Ngak a mo merael er a 5th, 17, er a lebuil, el mo er a south. E return er a toward the end er a month. Me ng, of course, a ureor a mo omuchel er a south e merael mei. Me sel return, ng a ureor a obengkek el mei. E se kerd, e kid a mo otutii er tiang. Di er a sel August 18, e ng ngar er ngii sel environmental symposium. Me ng me kulengit er kau e Speaker, appropriate committee er kau er a environment, natural resources environmental, chair er ngii a Tengakl Gibbons, Melebong, me ng ngar er ngii a vice chairperson er ngak er a tia el, kera maritime, climate change and protected area. Delegate, a Tengakl Delegate Saiske, me a bo lsebechel te mo olterung, e ngak a mo dibus. Di se return, Speaker. E kulengit el uasei sel bo de a ureor, e de commit as a delegate, me de bong. E a kumdasu ng kmal ungil tirke el ngar er a klou el rurt, le ngak se ngar er a south e kmei, e kede nguu el Ngeaur, e oba el mei el mo otobedii a Keang, tirke el mo er a klou el rurt a kmal mo ungil er tir, kede dmak el oureor er tir sei kid. Me ak di sei kid a ongtik e, of course, e mesulang er a ungil uldasu e, Vice Chair. Ko mo er a Ngeaur e mo end er a Oleng mo ngelakl a, ia. Kede nguu el mo ngelakl. O. Diak a ngodech e, kabong e Delegate er a Sonsorol. Sulang e Speaker, e kmal di mereched, e kmal di simple, e Speaker, e kmal mle ungil a statement er kau er a sel tekoi er a training, me a lechub e ng workshop, orientation, el mo er aika el bek el state legislature. Sonsorol State a kmal interested, like, kede mla chedecheduch el kirel. Me a lsekum ng mla mo ready, e di mo ouchais e Speaker, e de arrange, e de kuk help er a Sonsorol State, tia kid el kirel, tia kid el orientation. Ua di sei kid a ko ongtik e. Oi. Ready, me ng sebechem el arrange er ngii er a next week. Next week. Kede ouchais e kede chedecheduch el kid me ak dirrek el arrange er ngii. Ak mo dmu er a Speaker. Oi. Ai, sulang. Ia, a rechad er a Sonsorol a diak lebo er a south, a west, southwest. Ng diak, a trip a mla merael, ng di a rechad er a Olbiil er kemam a ngar tiang. Okay. Oi. Mo uaisei. Di mo arrange er ngii, kabong e Delegate Otobed. Speaker, ng dirrek el kmal di mo mereched. Ke mengedecheduch e Speaker, e ngak a kmal orrenges e omtab a cheldechedecham. Ak kmal rongesii a concern er a Tengakl el floor leader er a beluu er a Ngaraard. E sel kurrenges er kau e Speaker, e ak bo melatk el uasei sel sebekreng er a senators el kmo a state a locha mekerang, a state a locha mekerang. E Speaker, e ak mo olengit a ngeso er kau me ng sel ungil deleuill er kau me a President er a Senate a obang el kmes. Me kulengit e Speaker me a lsebechir el entertain er sel bill el kid a mle pass er ngii a third reading er a tekoi er a planning. Me a lsekum ng suebek a rengrir er aika el beluu el kmo uasei te locha mekerang, el kengei er tir me bo lsebechir el plan, me di bo longuiu a plans er tir kung, e de justify a budget er tir, a performance budgeting. Me ng alta se kid e Speaker a locha bakas el telkib el sebeched el nguu, e kid a mla rullii a urered. Me ng kede olengit er tir el uasei me mrellii, me sel sebekreng el kid a share er ngii el telkib el mera el mekekerei me a lechub el bo lak. A da Speaker me a lechub e bo el uaisei. Sulang. Mo uaisei, Delegate Otobed. Ng ngar er ngii a lmuut, ng ngar er ngii a cheldechedechal, floor leader, ka mo omes a urered e kede ua mle agree el oseng tia a mo me ng de sign a dai a lechub e kede rokir a fifth regular session, 15th. E me ng di medechel a 1 e kede meruul er chelecha el 10 el Olbiil er a Kelulau. Me ng a lsekum ng ngar er ngii a klebechiu me a ngerang e mo er kede el mo 16th er a August, or a October. Oi. E ng dirk kemanget a taem e floor. Oi, me kemiu kuk unopposed a diak a belkul a molekoi er kemiu, kom di walk in el mo er a bes el Olbiil. Kemam el mo contested a kuk kora ngar er ngii a tekingam e. Floor leader, ka mo ulaol e olemolem el urered. Announcement, ng kid a Otobed el ngar er ngii a announcement. Ka bong e, diak mo subes e Speaker. Kede mengedecheduch e mera el mo surip a taia er kid e. Speaker, a cheldecheduch er a ulaol er chelecha el ta sils, a dirrek el chairman e Isechal a ulsiich er ngii el kmo se sel did el kid a mla kudmeklii. Sel did e Speaker, a tekoi er a economic diversification, a joint resolution a doruul er ngii er chelechang. Ng di ng kmal mlo kedeb a taem er a ta sils er a elii me a chelecha el afternoon. Me ng dirkak el bo el mark el ready el sebeched el me entertain er ngii me a ldi lungil e from now before a lsekum ng ngar er ngii a kora special session, Speaker, dolengit me se kid el taem se el otebedii tia el resolution er kid el ochotii se kid el commitment er kid el uase kmal mo ngerang, ng di kede di osiik a techall. A da Speaker, sulang. Ak bo er a record e Delegate Otobed el uase a special session a mo mekedong e a kot el agenda el mo er ngii, se kid el resolution me a kulengit er kau me a rechad er a llach me kom rullii attachment er tia el bla de pass er ngii er elii, e ng mo merael. Ng diak el necessary el dolechang tia el agenda el D1 a enough el omekedong a special session. Me ngka a oba temel e ouchais er ngak e se ready er a resolution e kede kora er ngii. Sulang Speaker. Ngar er ngii a lmuut el ngar er ngii e floor leader. Announcement, ng ngar er ngii a delegate el soal announce a temel a urered e. A lak e Speaker e bo ke make a motion me adjourn tia el session er kid el sine die. Se kid a motion el adjourn tia el mo me ng second to the last regular session er a House of Delegate er a ongeteruich el Olbiil el sine die. Tirke el kongei me bo el uaisei el duchoi. Omtok. Tiang a mla sine die el 15th regular session.